NaMangobese, I'm coming for you. Joe Politan, ngibonyele lapha impela ulo wazwavela umtsinsile wakho. Funa futhi ukushayela ihlombe nentombazane leyo mpofu ukuthi yabona uma umuhle izinto ozenzayo zobunsizwa asimshayele ihlombe uJacinta ke Ngobese ngomsebenzi omhlaba. Uma Ngobese ukliye lento ayikhulumayo and sonke siyayikhuluma phela, inamakhoda alukhuni ekufuneka guqulwe. Mina kangisondele entweni bese ingabi nawo umphumela eke ofanele, ngoba la inkinga lelizwe lethu iyodwa kuphela into ezoxazulula lento eshiwo uMangobese. Ngiyakuthi ngithini ukuthi kushintshe uhulumeni, finish, ngoba sikhuluma ngabantu athi abahambi bokufika, ushiye isebenzi, abelusi, abantu abalusa iy'nkomo zakhe, abantu bokufika, abantu abamphekela, abantu bokufika, onene, abantu bokufika, imoto yakhe ikhenikho, abantu bokufika abangenamaphepha, bonke labo bantu eke abantu abagcwele imingcele abangena eSouth Africa, ama-agent abo abantu base-South Africa, abama agent babathengwa kubo laba bantu, bethengwa abantu abanikazi beyinkampani, athola ithenda yokubhusha umgwaqo emaceleni eke ko freeway, asuke lapho athi bayadula base South Africa ngoba belula amalungelo abo, athi ngizoqasha le-staff ekuyisona esingenayo inkinga yoku-understand. Ngiyangithini, uma ungabuza laba ababhusha utshani laphana ko freeway, ko N2 nako N3, yabona akekho umuntu wase South Africa osebenza lapha. Yini na? Izwe li beyond repairs. Niyangizwa ngithini? Our country is beyond repairs. So nina ke nifuna ukuhambe ifixwe ngamancozi, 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 ngamancozi. Ngithi mina MaNgobese, I'm coming for you. Joe Politan, ngibonyele lapha impela ulo wazwavela umtsinsile wakho. Phambili uMangobese, phambili. Well done, Mangobese. Enye into ke ebalekile ukuthi akufuneki siyincunze, yabona. Abantu abamnyama banesifo songakwazi ukuhlangana. Njengamanje masifuna lento esiyifuna ukuthi yenzeke, asihlangana ngamabomu nje. Uyazi ihlakaniphi eziwu100 ziyehlulwa ziyiphukuphuku eziwu10 mayihlangene. Amen. Unity is power. Sihlulwa amaza aphuwa leli country rich, yabona lezi mpongolo kuthiwa ama-Nigerian azichoma ichoma zeyisa zeyisi, kodwa uma ungabuka izwe lwabo lifile, bachoma ngeze. Ubona bechoma begcwele yonke indawo. Nje ngaze ngibabuza ukuthi mina ntoba nichoma nayisanga kanje, yini ningahlala ezweni elimali right? Izwe labo lifile. Our country is beautiful, yabona.